Ay nagimasin dito na iprito at tilapia. Ay, naimas nga isaw-saw dito iti kalaman si Kunsoy nga dasili na. Nanang, naimas at talaga. Sige nanang, Ay, nay, papanamon, Delilah. inak agpuros iti kalamansi dita paraangan nanang. Ay, kastaya. Ay, sige nga raw. Adwam ti purusam. Kaimasam ti aramidem apagsawsawan ta dito'y impritaw at tilapia. Anya pagsawsawan mo ta sasawan nyo nanang. Ay, kat ko namat, amapan kag puros iti kalamansay. Ketuan nanang. Aw de, agaramid ka nga ron iti pagsawsawan ta dito'y prinitaw at tilapia. Sana nga garamid iti sawsawan nanang. Nay, pangaramatam nga ron ngay iti kalamansay apurusam. Pang-rest in peace kaw, kadagito'y nagadaw, nagtubo akamuraw, nanang. Iyay! Just ke dagitoy. Di dapay lang amin matay amin. No asino pa iti di mo kay kayat, wano di mo kayat ngagtalinaan. Isuma ti agistay. Ngam no jay kayat mo nga agistay. Isuma ti mapukaw. Unfair mo ti kastoy. Hoy, Delilah, anyat kwaam, tadi mo mapanawan day tasarmeng. Kit-kitag man, no kasano pag-rest in peace, dagito yung nagtubo nanang. Anak damot lakit din ka anak. Idinto tadagi jay sa nga polo at awendan agdenden na ditang agasawa. Kat di da maadaan iti anak. Idinto ta kayat dapi man ti maadaanon iti anak. Ngam, awan lata. Di da makan anak. Ha? Masapol ang matayin dagito'y nanang. Nagadumat ti mabalinda pagtugbuan. Ngam iti pay rupak mat. Pagbalin ng damutan abang kag ti rupak. Di mo nga minsang kakitaan no agsarming ka. Kat, anya nga rod nga iti kwa akiti sangwanan ti sarming nanang. Agkidemak nga agsarmeng. Ha? Ay katwan Tapno, di mo makitkita na kita kalaban mo di tarupam. Just kekit di dagiti akamuro nanang. Jay kayat ko aka forever kaw. Pinanawan na kaon. Ngam dagito akamuraw. Kayat ko apumanaw dan. Ngam stay damot lata nga stay. Imbag pa iti kamuraw. Taoray saan tayo akay kayat idakot agistay da. Ngam dagi jay paasa. Agistambay dalaang. Pinagbalindak laang awaiting shed. Ha? Tambayan aklaang dagiti paasa. Eso kamuro metang tika forever kaw nanang. Iyay! Anya kamutan pipay. Di nakman kita-kitaan nakasta. Makapainsulto ka mat. Ha? Apay nga kitaan ka laang. Kasla ngamin ibagbaga managlaada. Ay sus, awan tigas na ngayon bagbaga kanya. Sikat inang ibagay ti dayta. Tapno matulungan na kiti parikot kaw. Mangibaga ka man kit di iti agas daytoy sirsirigam dito'y rupak. Tapno matay dan. Nalaka lang apatayin dagita, my friend. Ha? Kasano ngaya patayan? Isuro nakmet Kwa. Tapno saan mo apadpadaanan ti panang patay ko? Agkidem ka. Ha? Nay? Apay ngay?
Tapno saan ka mabigla Sigurado ka amatay dagito ya kamuraw nagkidemak. Wan garantisado my friend. Sige nga rod Dakkel mati pa nagtalagkukan ka. Sige nga rudan, agkidem kan. Kideman. Okay, kidam nga rodan. Ita, pataye kun dagita akabusor mo itirup. Bam! Nagsakit! Apay nga ya, tinong patong panak! Tapno matay dagita kamurum anagado. Kita napisit dan Diyos keka, saan mo mapatay dagita numapis itda? Ta sigurado at times 20, di pa nagpaadudan. Sikat di patayag. Nanang, ayan jay badang. Taray, tibay. Hoy, agsublika. Ouch, anay ko. Aga nagsandag iti al-alyay, iti rupa. Hoston day takalamanse nga igusgusugos mo di tarupam. Nakarkaro lang ang madadaal day tarupam. Apay nga minakastoy ti rupak konsumisyon nanang. Apay ngamin aya pagkonsumisyon am day tarupam. Imbagak lang arudan adi ka sarming asarmeng. Tapno di ka makakita iti al-alya. Aken agyaman ka pa'y kit di taad dati kamurom, Delilah. Anya kumangay ti pagyamanak, ket konsumisyon ko lang arudan, nanang. Kaya't ko maikat dagitoy, takababaen ti sumangsango iti tao akastoy ti rupak. Anak, maday no awan ti kasta iti rupam. Iso nga agyaman kakitday kadagiti kamuraw. Ay na, awan ti rumba nga pagyamanak kadagito akamuraw, nanang. Adda, anak ko. Dagkel ti pagyamanam di ta kamuraw. Tapno saan da pagbidutan. Asunggaw ti ama ken inam. Anya? Kaya't yung asawan nanang, karuprupak ti sunggaw. Ay kwa. Ay kita latan jay dakkel aladawan ti sunggaw di ta dideng. Ha? Oh no! Daw, kita eman no ada tinamnama amapaksят dagiti anagadaw anagtubo iti rupak. Anya ngay dok. Anya ti panagkunayaw. Adda kadi pa'y tinamnama amapaksят dagitoy akamuraw. Dok, anya ngay ti makunayaw. Apay adidak met sungbatan. Mira-mira endak met latan. Amom, naidumduma ka ataraken. Anya ti kunam, doktor. Amang ano nagbidot ka lang iti imbalikas. Kunak, naidumduma ka ataraken. Ta inulit na kitdeng. Anya taraken mo ta sasawan niyaw daw. Si kalangamin ti
Sunggo anakitag anagkamuro. Anya? Kumusta nga iti panangasesyo dito Rupak, Dok? Oh, good news, Delilah. Ha? Agpaisaw, Dok? Anya nga iti good news. Agbalik ka sa kaon ataaw? Ha? Awanan ti agtubo akamuraw? Kasta nga rod, awanan a talaga ti agtubo a kamurom. Ha? Ay, yes! Ay, finally! Thank you, Doc! Thank you! Anya nga ti aramidin yaw. Tapno, awanan ti agtubaw akamuraw. Awanan ti agtubo, ta? Awanan ti space a pagtubwanda di tarupam. Hiyay! Ano now? Why? Delilah! It's joke time!